Mosã yeelame tɩ na-yiis bɩ saagẽ yaa menga bɩ la ningame sẽn pa ratame gũse yẽ me kõn tol n gũs ye. Télévision 3 TV gɛtba d pʋʋsa y fãa gilli ne waoongo bɩ w le vẽega kaad yo zãmbelengo tɩ d na n dɩk kibɛ sẽn be d nugẽ tɩ d pʋ ne taaba nan tɩ d kẽng taoore d na n deng wilg lame tɩ sã ne Burkina Faso gos ne ras tʋm-tʋmdba paka b tigsg kãsenga b sẽn boond tɩ session ordinaire yʋʋm 313 rẽnda rũndã sigr kiuga rasem pistã yʋʋm 313 pʋgẽ yaa sẽn na n zĩnd ne taab n mag n gese n kẽed zãn-sõng na zĩnd ne Burkina Faso karen-sã pʋgẽ wã yʋʋm 311 pʋgẽ tʋʋmda ninsbã fãa sẽn tʋma a bee neng bʋg rũndã rũndã tɩ b tõe n kʋmse yell kẽer me sẽn pa zemse b na n lagm n maana kosg buud toor-toore na yɩl n rems yel-kɛga t'a tũ tɩrga ada yɩ wẽn-kato Burkina Faso gos ne ra taoor soaba Albert Ouedraogo sẽn kẽng tɩ kõ sore tɩ tigsga na n tõog n paka kolemse a yɩ wẽn-kat me bãmb me sẽn na n kell n dɩk kosgo n kõ gos ne ra tʋm-tʋmdba tɩ ned fãa sẽbga sʋka n na n yɩlga tɩ zã-sõngo tõog zĩnd Burkina Faso karen-sã pʋgẽ la b tʋm-tʋʋm la ninsba nin-buiida n na n paame tʋʋm la ninga sẽn põn dɩk weere a na faag nin-buiida zɩɩlem sẽn kẽed yel-kãng wɛɛngẽ na tɩ kelga Etienne Kabore bãmb be ministère ninga sẽn geta gos ne ra tʋm-tʋmdba la b koglg yelle d tʋmd n taaga Alexis Belem naaba sẽn kolgba tɩ d kõ tɩ d vẽenem bɩ tɩ bãng sẽn yaa to-to. Wẽn Etienne Kabore mam yaa karen-gã tʋm-tʋmdã n be ministère ninga sẽn geta karen-gã tʋm-tʋmdbã yelle. Rũndã tõnd sɩ talla segs tigsi kãsenga yãmb menga yãam tɩ yaa Son Excellence Monsieur le Premier ministre n lʋɩ tʋʋmdã taoore tɩ ministre dãmbã zĩnda be tɩ gouverneur dãmb zĩnd be tɩ président d'institution dãmb zĩnd be tɩ d na n ges bõe la tõe n maale tɩ tõnd gos neerã tʋʋmdã ta ne-buiidã raabo bõe la tõe n maale tɩ tõnd gos neerã tʋʋmdã yɩ nanana gos neerã tʋm-tʋʋmdba la bõe la tõe n le maal yaasa tɩ gos neerã tʋʋmdã ta ne-buiidã raab tɩ wẽlb ra zĩnd be tɩ yam daab ra zĩnd be tɩ tʋʋmdã kẽng t'a tao la neere. 2021 tõnd sɩd tʋma tʋʋma wʋsgo t'a na n gese tʋʋm teedo la tõnd zĩnd n tagse n zĩnd n gʋlse n na n kɩ tɩ tʋm-tʋʋmdba tõog n tʋm b tʋʋma wã tɩ tao-tao ne tʋʋlem la yɩ nana la yɩ sõma. Donc d sã n na n gese tʋʋm ted bãmb wʋsg tõnd tõogame n maal 2021 wã tɩ maa tɩ d yetɩ tʋʋma wã teed yẽ bee maa la bõe la tõe n maale tɩ nebã sɩd tõog n tall tʋʋma wã teed n tʋm tɩ karen-gã tʋʋm kẽng taoore. Tɩ sã n na n ges wẽn-kãtã ninga nen-buiidã sã n wa rat karen-gã tʋʋmd sebre wẽn-kãtã ninga tõem tɩ maasem n bɩ a pʋgẽ tɩ d zĩnd n tags n ges bõe la tõe n maale tɩ tʋʋmdã yɩ tao-tao la yɩ sõma tɩ d ges tɩ rũnã rũnã nasaar dãmb n boond tɩ technologie de l'information et de la communication beeme tɩ d zĩnd n tagsdẽ n ges bũmb la ninsã tõnda tõe n maan ne nusa bʋg la tõe n maan ne masĩn dãmbã tɩ yɩ tao-tao tɩ ned kam fãa tõe n zĩnda n be zĩiga ninga fo bee falangut ye fo bee waoodg ye fo bee bobo ye bɩ fo tõog n paam karen-gã tʋʋmne tɩ yɩ tao-tao la nana nebã fãa. Ya pipi la woto re Burkina Faso kʋdemdã pʋgẽ rĩmdã maal b n paas kug zĩidbã sẽn naag taaba n na n sẽbg b sʋka laafɩ wã baoob wɛɛngẽ Burkina Faso kãnre bãmb sẽn sɛg taaba n moog zug soabã bãoog samandẽ wã sẽn zemse ne zaam arba sigr kiugrã sẽn pisi la wɛ kibã kɩtbã taoore b zẽka koɛɛga n na n kos Burkina Faso nin-buiida tẽng n biilem pʋgẽ leb n paas Burkindlem ned fãa sẽbga sʋka laafɩ wã baoob wɛɛngẽ yaa rẽ tɩ bãmb kot tãnsoab n soolg la ninsbã fãa sẽn lebg n dɩk bugraado n na n zab ne bayira tɩ b rʋʋ bugraada la b lebg wa so-sõngã zugu rog mik ne namsa ratame tɩ laafɩ wa lebg wa Burkina Faso kãnre neba ne taabã zĩid n taar na yɩ laafɩ pʋgẽ wã yaa bãmb zu-loɛɛga yẽ so la bãmb sẽn yi n sɛg kibã kɩtbã na n wilgi sẽn be ne bãmba yaa rẽ tɩ d na n paam vẽenem n yɩɩd wotondre ne Maxime Jean Eudes Bambara ne Béranger Zambelengo kõ tɩ d la vẽenem n yɩɩd woto. Burkina Faso rĩm buud to-toore sẽn tigim taaba bũmb me sẽn pa wa n yaa botonde b sega kɩba kɩtba bãmb me na kõb takre ne tẽngã nu-gãagã sẽn yaa soaba wilgame tɩ yaa Burkina Faso waoodgo moonãmã bao samandẽ wã la b tõog n seg taaba n na n tõog n yẽse pʋgẽ beende tõe n sʋgame tɩ b yẽsga pʋgẽ wã yaa tẽngã nu-gãagã sẽn pa lebd beendrã rel b kẽngã taoore na n kos nin-buidã fãa gill kɛpɛ tɩ b sã n sog taaba baa tɩ b wa n tʋg n be babg ninga fãa gill kɛpɩ a yaa bũmb sẽn na n yɩ sabaab n kɩte tɩ d sog taab nusi n zab ne tãnsoab soolsã la wẽngã sẽn be tõnd temsã pʋse bɩ d kelg busem keo naaba. Y mim tɩ d yaa toor-toore la yaa toor-toore sẽn na n lagem taaba n na n kõ pãnga bala d sã n dɩkd yamã toor-toore n dɩkd kẽnda toor-toore. Dɩk naoorã toor-toore d na n tõogame tɩ tẽngã sẽn yaa tõnd fãa tẽngã bɩ d tõoge n zã tẽngã t'a yɩ sõma tɩ tõnd wa basa ne d yagense wa basa ne d koam la d yagense tɩ tõnd mengã sũy noome. Sẽn ket n kẽed neb sɛka võore yaa tɩ bãng tɩ gom ninsã fãa gill kɛpɛ sẽn yit sã n yaa ne internet zugu n tɩɩsdi nin-buiidã vɩɩmd n tara bo-tõndã bʋsem keo naaba kell n kẽngã taoor n wilg tɩ nanamsã fãa gill kɛpɛ kosa nin-buiidã tɩ b maan gũusgu ne wala yɛl sãndba sẽn wat n tõe n tɩɩsi vɩɩmd n taare la wʋmd n taare tẽng ne tẽngã buud ne buud pʋgẽ. Sũ-puur gomd sẽn tõe n welge la wa ne n sãoongo sẽn tũud ne n kɩ bay soaya d boondame tẽng zãadba tɩ b kẽes b meng b pãnga fãa n zab ne tãn-kũumã a tẽn-todsẽ politik tao dãmba kãdems tʋʋm dãmba wẽn-tũudba rog mik tao dãmba yãmb sẽn wa n bɩ y zĩig ning fãa yaa y bãng tɩ na n lʋɩɩsa y meng taoore n tõoge tɩ wʋm taab kẽ zems taab kẽ tɩ tõnd nin-buiidã tõnd buudã b toor-toorã b tõog n zems taaba tɩ mo-yõsda kolg weoogo tɩ wʋm taabã kãng taoore. D sã n na n kell n kẽng taoore ne rog mik nanamsã sẽn sɛg taab bo-tõndã bãmb me wilgame tɩ bãmb pa na n yubgi tɩ b na n lebg le tʋma b yaab rãmb tʋʋma rog mik tʋʋma la b kabs yaab rãmba sẽn na yɩl tɩ tẽngã tõg n gãand bãane d kell n pa ne bʋsem keo naaba. Burkina Faso nin-buiidu sã n yaa ne tõndo d ket n tẽedame tõnd sẽn yaa rĩm dãmba n yaa Burkina Faso na-kãsemse d tẽed lame tɩ yʋʋngo wĩntoogo zaabre yibeoogo tõnd bee ne yãmba tõnd na n sakame tõnd sẽn da tʋʋm tʋʋm ninga n ket n tʋma tɩ tẽngã paam laafɩ d kabsda tẽn-peelem d kabsda kɩɩmse n kabsd wẽnde tɩ b sõngdo tɩ tẽngã paam laafɩ tɩ tẽngã paam gũubu. Burkina Faso nin-buiidã me yaa b tʋʋm pakre sẽn n yɩl n tɩ tẽng tõog n gãand bãnne nin-buiid wã na n wʋm taab la b lebg n kõ taab sugri la b lebg n vɩɩmde noogo laafɩ pʋgẽ sɛk bo-tondã sẽn yɩ pipi yaa tɩ bãng tɩ nanamsã yii Burkina Faso we-biisã naasã fãa gill kɛpɛ pʋgẽ tɩ tõe n soge wala tẽn-kodgo wa yio wogdgo busmã doori dɩbo boobo dɩlaso po dedugu leb n paas ne gawa n na n yɩl n tõoge n yẽse bãmb me sẽn na n maan to-to n tõog n paas b sʋʋre tɩ pid killi tẽng na tõog n gãand bãan yĩnga. Burkina Faso goosnera ministre dãmb le tõogame zĩnd b rasmã yopopoe sɛka zaam arba sigra kiuga rasem pisi la wɛ kosiam na yira Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo zug maasmẽ b lagame kõ kibe buud toor-toore d sẽn tõe n gad bendre poloy tẽng biiga tãnsoben soosã sẽn dag n yõk tʋʋl nifa kiuga sẽn looge b tõogame n lebg n deeg nin-kãngã tɩ soaba tãnsoben sood sẽn nug n sẽn zemse ne sigra kiuga pʋgẽ yaa rẽ n so tɩ b sẽn vees laafɩ wa loogr poore b rɩka lame n lebsa tẽngã taoor dãmba b le kõ kibɛ sẽn kẽede ne sĩnemo tigr kãsengã sẽn na n zĩnd waoogd kãnre a noor pisi la nin soaba sẽn sakde Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou FESPACO wa moosnera kõsore t'a na n tõog n siglgi wala sẽn sɛg to-tʋnre bɩ tɩ paam vẽnem n yɩɩd wotondre ne Béranger Zambelongo. Burkina Faso ministre dãmba leb n le sɛga taaba arba zoẽ kiuurã sẽn pisi la a wae yʋʋm tusi la pisi la yiiba b yẽsgã pʋgẽ wã yaa tɩ bãng tɩ b rɩka noe buud to-to la b leb le yãke neb sãndba sẽn na yɩl n tõog n paas goos neerã pʋgẽ tɩ b tʋme d sã n ges tɩ kibã kũud pʋgẽ wã tʋʋm buud to-to b sẽn tʋme tɩ na n gãng toadga n tog n tʋme n mikdame tɩ sẽn yɩɩd bãmb piiga la sẽn zoe n tʋm bo-tondr sẽn kẽede ne wala ministɛr ninga sẽn geta kibã kũud zĩigẽ wã sẽn wat n tɩ yɩɩd beende ministɛr ning sẽn geta zoe tab kũngã yell zĩigẽ wã me a b wilgame tɩ bãmb me tõog n tʋma b tʋʋm buud to-toore sẽn segd pẽgbo d sã n na n kell n kẽng taoore d wilgd lame tɩ ministɛr ninga sẽn geta sodaasã yella tẽngã na tõog n gãand bãane wã wilgame tɩ polẽ ned a yembre b sẽn dag n da yõke b matière koali babgam avril kiuurã sẽn pisi la a yopoe yã b tõogame n dee nin-kãng soaba ministr dãmbã sɛka pʋgẽ wã wilgame tɩ tɩ kãseng ninga yoor sẽn sakde FESPACO wa bũmb sẽn koe wa saag n wat naoor pisi la a nii soaba sẽn na n zĩndi février kiuurã sẽn pisi la a nu n na n tog n tãag marsã kiuugã ra sẽn pisi la a tãabo yʋʋm tus la pisi la a tãabã sẽn wate rõanda zugã bo-tʋnda wilgame tɩ b soga gom-zʋlg ning sẽn yete sinima maanego tõnd ninsabla tẽng kandre la rog n mikã bũmb sẽn tõe n wa y sabab n kɩte tɩ tẽng gãand bãane le sẽn tõe n kʋms kʋmsg buud toor-toore sẽn kẽede ne ministr dãmbã sẽn sɛg taaba arba zoẽ kiuurã sẽn pisi la a wayã rɩla bo-tonde. D na kẽnga politik wã masa tɩ Burkina Faso goos nera taoor soaba Albert Ouedraogo bãmb sɛga politik zendaado n zemse ne arba sigra kigrã sẽn pis la wa wĩndg sẽn wa wẽnemse waoogd kandre yaa koe-zu-bɛda yiibu la bãmb sẽn sõse ne politik zendraado pipiya sẽn kẽed na baoora vɔta sẽn na n zĩnd yʋʋm 315 sẽn wate yaa kibal la ninga Burkina Faso goos nera taoor soaba sẽn kõ politik taoor dãmba yẽ loogrã poore yẽsg la ninga b sẽn pak ne CEDEAO sẽn zemse sigr kiugrã sẽm a naasã sẽn looge b le wilg la yẽsga sẽn be neng la ninga pʋgẽ na yel n tõog n bãng yel-kãnga y tʋmd n taas Sara Kabore na Béranger Zambelongo takda yaoolengã zugu. Burkina Faso tẽngã nab yãkre yaa bũmb sẽn koe wa saag n wat sẽn na n yɩ février kius yʋʋm 315. Yaa gomdrã kãngã wa n tog n yiis ne Albert Ouedraogo sẽn yaa minsi dãmbã taoor soaba ne politik zeng rat sẽn be Burkina Faso ka zoe kiugrã sẽn 64 yʋʋm 314. Yẽsg buud to-tore ne tẽngã taoor dãmba n leb n paase ne CEDEAO sẽn sɩng n tar yẽsgo hal zoe kiugrã sẽm a naasa. Gomdrã kãens fãa gill kɛpɩ politik zeng rad leb n paas ne Albert Ouedraogo b tika beendr n yẽse sã n yaa ne bala sakande sẽn yaa MPP wa taoor soaba bãmb wilgame tɩ sẽn na n yel n tɩ koomã sãn kaed politik zĩigẽ wã Burkina Faso ka yaa tɩ politik zẽng rat sõm n sẽbg b sʋka n wʋm taaba na yel n tõog n yãage naamã zaoor n dãmba sẽn yaa Burkina Faso naamã tongre zẽng sẽn pa rẽnda wala Educom weo sẽn be ne CDP wã bãmb me sẽn zĩnd beendrã bãmb wilgame tɩ sã n yaa ne sɛb ninsã fãa gill kɛpɛ b sẽn dɩk n taas bãmb sũur yaa noog ne rella soaba la bãmb me sẽbg b sʋka n na yel n tõog ye n yãag sã n yaa ne noy ninsã fãa gill kɛpɩ b sẽn na n degelga d sã n na n tẽ tɩ CEDEAO pʋgẽ Burkina Faso sʋkot sẽn be beendre yaa Mahamudu Isuf sẽn yaa Niger naabã la yaa tɩ bãng tɩ b tĩmsda b karga wogdgo zũmã wã zio pipindaare rẽ fãa gill kɛpɛ yaa sẽn na yel n tõog n kell n kẽng taoore ne Burkina Faso naamã tongr goos neerã yẽsgã pʋgẽ. N ket kẽeda politik wã Congrès pour la démocratie et le progrès CDP neng la ninga Achille Tapsoba ne tũud n taasa sẽn deege tɩ yaa bãmb la a taoor dãmba b ra be kiba tɩ kɩt tɩ ba taoore zemse ne zama arba sigra kiugrã sẽn 64 yʋʋm 314 pʋgẽ b pẽega sã ne Burkina Faso gos neerã sẽn dɩk no-kẽnd la ninga sẽn kẽede laafɩ wã baooba wɛɛngẽ n kẽed yel-kãng me wɛɛngẽ b le pʋʋsa sã ne b sẽn sɛga Burkina Faso na kʋda Roch Marc Christian Kabore ne Jean Baptiste Ouedraogo sã ne tak tɩm taka sẽn ket n be kaafa la wãka parti politique wã Achille Tapsoba wilgame tɩ bãmb na tũ yɛla wala sẽn sɛg to-tondre pa sõmbe tɩ wẽg parti wa tẽn-kugri la sɛb gãnegd wa fãa buud to-toor ye bãmb ratame n wilg kiba ket bala wilg Burkina Faso nin-buiidã tɩ bãmb be sã ne tigs kãsenga nii wã soglg zugu n na n yel n lebg n kɩt CDP wã yalsa wɩla bɩ d bãng vẽenegã yɩd wa tõndre bãmb tigsga ne kiba kɩtba loogr poore. Na yelg tɩ laafɩ wã lebg n wa Burkina Faso wã ada Achille Tapsoba ne tũud n taasa bãmb sɛka ne kiba kɩtba yɩ wẽn-kato tɩ b na n pʋʋs Burkina Faso gos nera sẽn dɩk no-kẽnd la ninga n na yãk zĩ-bɛda yiibu n na yelg tɩ sodaasã sed zab ne tãnsoben soolsã wala sẽn sɛg to-tondre région de l'Est sẽn leb n paas région du Sahel soogã ad sã ne CDP wã neng la ninga sẽn yaa Achille Tapsoba n bɩ a taoora bãmb leb n pʋʋsa no-kẽnd la ninga Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n dɩk n na n sɛg Burkina Faso na kʋda Roch Marc Christian Kabore n leb n paas Jean Baptiste Ouedraogo la b kotame tɩ b ra yals beene n bala tɩ b tak yaleng wʋsgo n deeg neb la ninsba sẽn zĩnd b tʋʋm ne bɛd pʋgẽ Burkina Faso kãndre bãmb me na tõog n kõ b takre tɩ bala sẽn kẽed sugrã kũune la nin-buiidã na lebg n sak taaba a yaa bũmb bãmb sẽn gad wʋsgo tɩ b rat tɩ b puk b ne fr zĩ-kãnga n kẽ tak tɩ m taka sẽn ket n be kaafa la wãka parti politique pʋgẽ wã b wilgame t'a no-kẽndrã pʋgẽ bãmb président d'honneur Blaise Compaoré rag n zĩndga sɛk bedre sig ne wã kiugrã sẽn 44 la sẽn 65 sẽn loog yʋʋm 314 pʋgẽ soasdbã ne kiba ket tɩ ba kell n kẽngã taoor n wilge t'a b lɛs Compaoré n gols sebr la ninga sigr kiugrã sẽn 61 sẽn looge rag n wilgame tɩ bãmb yẽeme tɩ b wẽgda parti wa sɛba la no-sɩɩla ninsbã fãa sẽn gãnega pʋgẽ wã leb n paasmẽ wʋm taab n ka be bendre bũmb sẽn tõe n koms parti politique yaa ree la a wilg yã tɩ rẽndame tɩ b lebg n zĩndga parti wa tigs kãsenga a nii wã soaba n na n yel n tɩ CDP wa lebg n yalsa wɩla. Tõnd parti wa tẽn-kugrã tɩ b boond statut wĩndigame ka tõe n maan congrès tɩ pa tog n soka Blaise Compaoré n tagd bũmb ninga ka tõe ye la yẽ maana la wotone ba yetɩ yẽ maan bõe na n yɩ yaa la tõnd zabrã tõnd pa zabr ne edi tɩ tõnd kɩsa taab ye tõnd yeelame fo n zags tẽn-kugrã fo n zags tõnd parti wã no-kẽnsã yĩng la tõnd ka le zems taab d ka na zems taab me ye rũndã rũndã wã bãmb yibe tɩ tõnd pa maan la loa la tɩ tõnd pa tũud la loa la fo tũud la loa bʋgo yẽ menga tũud la loa bʋgo. A Blaise Compaoré yẽ rɩt n taaga t'a Blaise Compaoré gãn bas rẽ fãa n bool tõndã bigɛ tɩ d wa tɩ b zĩnd n gee sãn tõe n paama sore tɩ d wʋm taab n gese. Tõnd zĩnda bigɛ wã, tõnd pa wʋm taab ye. Sẽn kẽer yɛl-kãng botondra ada CDP wã nengã la ninga sẽn yaa Achille tab soab n bɩ taoorã bãmb zẽkda boole n kõt tã-biisã fãa gilli tɩ ned fãa yik n raoola menga la a sẽbga sʋka n na yɩlga tɩ parti wã sẽn yaa b fãa gill parti wã bɩ maan b sẽn tõe tɛka n na yɩl n tɩ yɛla tõog n paam manegre. Tõnd kota d militant rãmbã sẽn beeb ne Edi n dag n ka wʋm yella võora bɩ bãng tɩ ka tõnd ne Edi ye. Edi yikame yaa wa rat n gʋsga parti wã n deega Blaise Compaoré nugẽ. Bala sẽn gʋls bũmb ninga sebrã zugã wilgdame tɩ yẽ menga toor ka le be ne Blaise Compaoré ye. Yaa zĩ-kãng la tõe tɩ ka saagd ye. Donc m datame tɩ nebã fãa vẽnege tɩ problɛmã yaa wotone. Yella sẽn be zĩ ninga wã pa Edi ne Achille ye, yaa Edi ne Blaise Compaoré la Achille ne Salifu ne vice président rãmbã ne tõnd militant rãmb be ka wã. Tõnd yaa Blaise poorẽ dãmba. Tõnd ka na n sake tɩ ned wa paooga Blaise tɩ tõnd zĩig ket ye. Tõnd ka na n sake ned wa re CDP wã n dat n kẽ moon tɩ tõnd bas ye. Nan tɩ yɛl bãmb fãa paam pidsgu d ket n neeme tɩ sã ne CDP wã pʋgẽ wã ad yaa neng yiibu neng la ninga sẽn yaa Edi Kombeoogo n leb n paas neng la ninga sẽn yaa Achille tab soab ne a poorẽ dãmba n geta yella. Télévision 3 TV getba kibɛ sẽn da be d nugẽ tɩ nan dɩk n poe ne yãmb la wotondre bãng tɩ pondr sã n pa kẽ ko-tʋʋlg ka mi tɩ dũniyã yiib ye. Yãmb ne tõndo yaa gomg lʋɩ tɩ moog lʋɩ raar fãa la wakat fãa d bãnda lame n kẽede kibɛ sẽn segd la sõm ne yãmba tɩ dɩk n poe ne taaba. Wẽne sõsg fãa gilla fɩ tɩ sɛk ne la yɩ wẽn-taasg beoogẽ.